TTAADC o Tipra Mothani hapang achukmani yagulni simino dophani bebak jwngjalno supuknani bai sal brumno lama ongkhorjak Tipra Mothani adongrok. Tang salo abo haino kaisa mangpili bo kasaka. Bodrognagar Wakhinogorni MDC Runel Debbarma khoroksa amchaini MDC wngwi amchaini lukurokni jwngjalrokno nugwi sak baithangni rang bai je mansak chubawi dophani lukurokni bagwi bini kha phurma phunugwino tongo. Tang salo bo haino amchaini khungtam nukhungo srado khlainani bagwi je mansak rang yapharwi chubakha tei khoroksa class 11 o poriwi tongnai cancer bemar bai kwrwngjak hwnwi koktwma manwi bini nogo bo thangwi sak baithang malai rang yapharwi chubakha. Tei TTAADC hapangni bwkhaktwi naikoljaknai hwnwi bo kok rwkha. Bodrognagar Wakhinogorni MDC ni achukthaio achukmani ulni simino amchaini lukurokni jwngjal birmano samo bachai samung tangwi tongo MDC Runel Debbarma. Mothani wngwi, bubagrani wngwi thanai chongmari o je chini o Bodrognagar Wakhinogor o kwplai khe rohormani simi talsuk jora lukuni kahamni bagwi luku chubachu tabuk jora khai tongo, bwskang salo bo khai thangnai. Borokni je problem wngphuru, borokni jemon sori hamya wngkha, bongni hamya somoi aphuru kaisa family member jokhon kunu mungsaswk bemar hamya wngphuru, o family ni wngkha aphuru sobse hamya somoi cholio. O hamya somoi phuru ang ani wngwi, nijini wngwi o area ni jonogon bai chongjak kaisa elected member MDC wngwi ang jeswk wngsak ani sak baithang ang chubachu khaio. Kwthwi hindi, 13 din khaina hindi, tei jekunu bongni ruk sukni chubachuni bagwi tini bo, tini ni sai salo chwng tini phungni simi nokhormani tabuk bai total charta family no chwng chubachu khaikha, tinta srabdo khaina bagwi, 13 din khaina bagwi chubachu khaikha, tei masa hwnkhe chwrai omo cancer bemar manjak, bini bo class 11 o pori tongo, Bhogoban Chaudhary ni, Bhogoban Chaudhary ADC village ni, khub kwrwi family ni. Bono bo chwng doctor rok naijakna bagwi jeswk wngsak ani pocket ni rang ang bono rwkha, doctor naijakna bagwi. Tei bwskang salo bini further treatment ni bagwi ADC hapang ni hoite bono document ready wng saka, chwng ADC hapang ni hoite jeswk mansak chwng bono chubachu khainai. Tini haino hai tabuk o jora o Lefunga kami o bini babu thwi thangmani koyekdin swkang, tini khwna 13 din, oboni bagwi bo chubachu khaikha. Tei thaisingo taisa 13 din khaina bagwino Somburam ADC village o bo haikheno takhuk Sukurai no chwng chubachu khai kabukha. Haino hai omoni swkang teisa 13 din lai paikha, aphuru 13 din phuru phaimaliya wngwi chwng takhuk Ranjit Debbarma bini bihik thwi thangmani bo khub kwrwi poribar ni, bini family chukjakya wng tongmani, bono bo chwng thang chubachu khai kabukha. Haikheno tini total four families no chwng chubachu khaikha ani sak baithangni. Omono sana muchungo je chongmari paiphuru ni simi chubachu khai tongo ang ani o ADC, ani o Bodrognagar Wakhinogor o. Tei o Bodrognagar Wakhinogor o simi ya, alada je constituency o bo jeswk wngsak ang YTF president wngwi jeswk mansak chubachu khai tongo tei bwskang salo bo ang khai thangnai.